Apolah karajo den tiok ari ko, Diak? Manyusah. Yo, dah manga, bini ah. Itulah, Diak. Bagak bini den pado den kiro, Diak. Tiok ari den manyusah dibuek e. Abih ko rumah ko masuak pinggan den suo naleh ko, Diak. Kalau lah bini zaman kini ko, yo lah payah awak. Karajo awak lo. Mancari pitih awak. Manyusah awak. Abih ko nyo murus anak, ngangkang-ngangkang bodak-bodak je rumah tu. Deh, sakik paruik deh. Deh. Weh! Nanda! Aja dia. Tapi, lai babini, baa ko manyuci surang. Udah itu dia. Asli tadi dah sakik paruik dah. Di apo ade kan pacini. Jadi dak ado lai ado jadi sanang ati dah, serius. Udah picayo dia, itu dah takuik bini sana dia. Dek, diatur dek bini. Model adiak-adiak ko, ko adiak ko iyo lo bini leh. Model adiak. Ha. Babini alah. Tapi suruah nyuci lai. Takuik ka bini. Dah tu ka maleh bini dia. Takuik diatur-atur model ko. Eh, alah. Dia nak dia sini dia. Udah tibo sampai mangatai awak jo dah. Ado supai udah dak babini-bini sampai muko. Alai lah bakiro lah dah sikolah, daripado den lobek dah sikolah. Dia muda tu bana dia. Ayo lah, dah, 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 pai lah dia.